Alofa lava ma whawhilo i atu i le sofa manu i sukariso i tātou o ma paanga ia o loo ma whaiona o tau whaafonga mai ia ma maua le nei pol kalama o le Lesona o wha moe moe e le ngata i lungo o le alaata o le wha moe moe i America Samoa nei Channel 11 ai whapefo i lungo o le tātou YouTube channel i a tātou paanga masani mai atu no e mamau whawhilo i atu i atu o tau matalia ma le whiwhina mai o tau li soafa manu malo i sukariso whatalo whatfo i una le toa sunga pasta sunga whawhengai amtanga ia mai se fo i le sunga i le sunga toinea Chris, ia, whawhili atu ro sunga nei tai au, tai ele i o tsunami le na tu e sau i nei Amerika Samoa, ia, o lo sau ngale mu tātou i nei Amerika Samoa, misi fo i Pasifika, ia, me manatu lo whapena fo i lo maota, lawa, ia, po whea lavolo i maua maile nei, whaasana launga vi ia le atua, o lau whae tātou talo, ia, e te talai nei tātou whaasoa le nei fo i aso. Mātou te mau langi whaaftai le awanoa, o lo e tu ina mai pēia i mātou te whaalongolongo, mātou te sue, mātou te iloa hatini lo hulawa whine ngalo mo i mātou, o mātou su ina nei fo i le sona whaao popo, i le tuso ISAIA, ia, e whaapopulo mātou mata whaleanganga, ia mātou iloa atu lo whine ngalo mo i mātou, ia mātou wola, ma mātou savavali ai, e tusa malo whine ngalo i aso ua mātou i nei, whaaftai ona o Yesu. Amen. Amen. Ia leo tātou o ma tātou sawalinga i mamao o le tusi o tātou po 5.5 ma le anga ia tu le 5.5 tuso i saia le alawa lo tātou talano ina ia ai whautu ina la tātou le sona nei lona se fulmatasi ia i le au tū o le whaawa wina pēr leo le tau ina o le tau o le alofa whaawa pēr le alofa ia ma tau ina pēr le tau o le alofa i fōlinga mai o le mene o le alofa ia e tau ina i fo i taua ala tātou wa aipe o le ale winga tonu ma le ano o ia whauponga o whautu e tātou le sona e mta upo ia o le tuso isa e 5.5 o ato 5.5 ia mamani no i tātou tāua whina ngalo le atua mo oi ma e le na o la unga o le fionga le atua a iei mea tau whatau nu le songa kui si isa no ia lo songa e whaapula tili le wa o tātou le sona. Ia tāua te le whaautu ngō le vaso nei mo tātou ina ia manino atili ai ma te tala atua ai lo tātou malamalama e whaatau i le atua malona whingalo. Ia malana fuafuanga o le whaoltanga. O upu ia le ia e fo e whawhau ia i le tātou i loa ma le tātou malamalama e whaatau anga i mata upu au le fionga le atua. Ia ma le tūlanga o le tātou vāna nofo ma le atua, ia ma le sidisila mai fo le atua tātou. So o tau o le alofa leo tātou taunu mai o le soonga leo le tātou fo i o le vaisalo te tāu o mea fo i ele mwhai e se tasi no whai. Ai na o le atua mwhai no whai. O mea o autua ia o le tultuli ai le atua ina ia auani ma mao mai a tātou le tātou i loa ma le tātou mautinoa. E le aise mea tasi e le i saunia le atua ma tapenga ina le atua mo tātou. O le tauala le tātou te vava i le fo e whai mwha malu o le o whi au ia le atua i e fo e wha vai e le tātou maramalama susu e ngana whianga atu. O tau o le vau le leima le leanga. Mautinoa la o le tu tau ale atua o si tau le Alofa. O le tu tau e whaasanga i ele tu tau ale atua wa o le ano le o mata upuia. O le angsala. O le angsala o se mea matua i ino i ele atua. E matua ele iloa e tātou fua le i le ino le atua i le angsala. Ai o le awala o tātou iloa i le afo i le ino tele o le atua le angsala. O le whaalinga o lona alofa. Le lai whaali lona alofa i peo nta ua i tanu le sona i le vasalo te. I lana au auna. I lana au auna na fo i na awina mai a wale whaoltanga. Ia o lona au auna na le tatu te loa o lona lava alo pele a Yesu Keriso. O ia lava lea i lona whaali mai i tinu tangata. O ia fo i lea na matua li lingi uma i aile, lea fo i le to sa o le ipu o le suia o le atua. Na matua i uma le i lungo o ai fo i o le Mesia le,
le fo ile to sao le tu ono le ang sala ai e mo el mat ia o fo na ia fa mo tato ya le na ia fa mo tato so le rai il tato au tu le mai le il tato a fo ISAIA le lim su val fo poe se fulu a fai fo i te Alofa tu le o fia ai me fanga ia ma ona le o tinga na rua ele o lo mana malama i le polio di ia mo lo pong sai pe o le awa uri so le o fa vai le ta oto ai le mau si le tu le si mai pe ai tato ina ia fa fangu tato mo toi fa sanga tonu tato yo tato mafofa ono tato o matua pi o pa le tato i lo le tua ono lang sala ai manao le tua ina ia tato i lo e matua manao mia le sao le tato i lo o lo na Alofa ia tato awa ona matua manino le tato le Alofa le tua ia ona mafairo le e tato ona i lo atu le mele fina ngalo ia le tua nei lo tato tau mafai e fa basenga le fina ngalo le tua ai te le lo ase me tasi fa tau fina ngalo le tua mai ala mtanga se o mai le so a le a ngangi me ale tua ia tato tato te fo ia ina ia failan tato i lo le winga upu le wa afa pe tato te mama lama len fa mai le tua a fai te Alofa atu le o fia ai me fanga ia ma ona le o tinga ia ona wa ele o lo lama pe po liuli ma pongi ma lo pong sai pe o le awa uri ia o isi ia si tanga ata le ma fa loto ia ele manino le ate ita le rofo le tua ia ona i vaenga ia ole au ngangi mai le tua mo tanto Lesona le ia le tatu fa solo te pe ona tala mai mo tanto amen ia la tatu la atu le vang mo le tatu Lesona le vo yasu e le fam talanga le te lo fo i te lin fa ngai i feringa fo le upu le o le ave fu o se me o le mau e o mai te au le fa linga e duas mo le dua fa upu sufitu te lopo nale o to mai fo i ma ko mai e yoane ia upune e si sa no ia le wingo fam talanga na le fo mo ma fa solo fo po tolo le tu so ISAIA le mas mali amen fa te tau te le ia na vaenga le am tau tatu le soda ole me monia ia fa tau tonga mai o fe awol sa vai asul nei o lo o tamo fai e fa mtala mai me o la tupu te me le inga mai ile te amata to te mi nei le tatu te yai si o te me to miola ma fa solo tu ia o vaenga te tasi mai o vaenga la ia le mana o mi le tu te tau on tatu mai te wila mai mana o mi te tau ona mala ma te li ina tangata before tatu te le o te mi le e te tau ona tatu te li ina le fe awole tu prepare tatu mo le o mai te mi e le vala auna e mai na before linga mai pe le fa mtala mai ile mtau le lima suma lima fe mo mua e se fa ngata mal fitu fe mai fa mtalanga le i fe mai e o to uma o e wa fia inu o mai ia i le vai a toa ma o tou wale ai ni tupe o mai ia ina fa tau ma ai ia o tou o mai lava ma fa tau le waina ma le sua susu ai le se tupe e le fo i se tau e fata wai ole me fe mai folinga mai ave fua ai e longa kau fe mai o i le famintala mai ole vai e fale le ia me ta mai ole vai ole waina ole swau ia male suasus ia e male upuna sa na ole ai means ole refer e kawa ise me ai kikilo la ia ka me uma ia ole refer po fa winga me kuspa ia e fa tau ia fionga le tua o nga le tua o na winga wo ole ke me kau on ka ko kalia inga ia o nga le tua ia e ile fa upunga le me ia sa ili ya te ia ngal fa mai fa upono sa ili mangua o moa sa ili mangua la laka wa ile temia ele ko mo e ka ko fi au ia amene o fi au la no do winga e fa mai fa mtalanga e o mai fa tau ai le se tu pe fa tau ai ele fo son tau no winga
e whaatau, ai le refer i se, i tūlanga whai e masani ai, whaingo whaaftau inga, pe o tupe, o ario ma aulo, e pongisia mea i whai ai whaaftau inga. Ai olo au mai manino lava le vaenga lea, o le tiute a le tangata, e te tau una i whaatau ina. Ia ele pela le mele ta ua mai le mo pe telu ta mo fa su val su mariba o ta to o mon fa ta wina Yesu ron tonto ele fa ka winga se alio po se aulo po se simea which is ese mai ile va enga tangata e ka kau fo io pe se suia inga nga fa ta to lon Yesu lon toto au ka ko e ka un ka ko fa ka winga me ia o ki ma fo wala ile fa mtalanga fo le ta noanga a Yesu male mal fariseo ta pelusu malua ya fa pelusu mal fitu ole tosu mal fitu ole tusu mateo fisidi ile fariseo le ya Yesu ole ale polo inge esili e tu la fono uma esfu mai ka fitarenga Yesu ia Alofa antu le ilo tua maloa nganga atoa malo manatu atoa malo mafofau atoa malo manosi atoa o le polo inga mo na mal sidi ia Alofa atu i le lua tutua oi e pe o lava ia atu oi ia o le polo inga lon lua na o lona winga sisi whaupunga o le tau le mana o mia tātou te whatawina ai le mele na whai Yesu mo i tātou o le ofo i ngako i kako akoa e le mawhai o ngako mo pe a whai ele malie kako e ku ngaku ako kako iai ele tua o le mafau o lo loko lo malosi e paule o le mele expecte le tua e kau kaku wifi mai e ile tau ai le whakau kupe po se sia mea ai ele me whaatau ai o lona winga e ile vaenga ai te tiro la e whai tau la se o manga le o le mtau pule mai whai mua se o le whai po fitu whai mai il whai upuna e whai upuna e lua whai mai fa mai sea le mea to te avatua ia o tutupe i mea ele ni mea ai ma avatua mea na tinga ai o tau i mea ele ma ona ai lono winga e au mai maua ka ko manos ku inga ku ako ka ko i mea ele e mau e ka ko le langi ma le ola fa vau ai mai lo la ire se i mantua fa lo longo mai ia tau ma o tau ai i mea lolo e fia foi o tau ia o tau lonto i mea lolo, fa mai wai mai ia o tau telinga, ma o tau o mai ia tau wha longo mai ia e olai o tau amanga. Mai o te o sia fo i le whea ngainga e wha avavau ma o tau o mea lofa ia na wholawhaleina ia tawita e wha amau ni lava. Ai whai kaula le, i le salamunga e vansu ma le iwa whai pelusu ma le vanu. O le ale whea ngainga le ngausia. Ia e whetau nei pe ai se te milanga o le kako kaimi. O le whenga inga le le tua. O le whaoltanga. Na whaolaina ia oe antoa ai malenu. O lo ki uke la, e veo oe makai kai. I le mea lea. Vai mai la, aola mai la, vai mai o ke alofa ia ki oe. Ele mamai ala ua lofa ia te oe. Longa lua. Ele ave esea fo ilo ngofo ali ima. Ma oe. Vai mai lo la ia, aola mai. Okay, fo ina foi whanau i antoi. Ai aku kupu mai o whangau. Whai mai a o langa la ko ese mai ala ia polo ina mautu la fonga. Whenga lele wosi. Whai mai o ke a oai, o ke sasa, o ke a foi. E le whaamitalanga nei au mai lalo. Sasa ma oai, ia ma ufati ngaina. E o le purpose ngā mea, inga ia mawhai e lana whanau. O na toia, ko e fo i lawa e o sia le whenga inga le. E ala lako kau sia o le mea le mga o le tua tauna. Ona faia e tu sa mal fina le tua pa mai lo le fai upule a foi e lima mai fauta e te bala au inu ese sa e leiloa o nu ese foi sa la tou leiloa oe la tou te tau tuli mai ia te oe ona o iova lo tua ia male pa io Israelu a wa oia tau le leia oe fa mai lo le fai upule te ono ina ia o tu sa idia ia iova manu o mafai ona maua o ia ia o tō wala au ia te ia, manu o lata mai o ia. Vai mai lo le vaenga le whai pai fitu, e se taua. Ia la whai e le ua mio leanga lo nala. Vai mai, male tangata sala, ia la whai e ia o na manatu. Ia whai mai ia iova, o na alofa mai lea o ia te ia
ia fo'i mai I lo la tātou atua awa na te matua whaamangaloina. Ole ofa leo ofa mai le kua, inga ima whai on whaamainga. But e le mawhai, pe a whai kako ke le whaatauina. Le ofo atoa tu tātou, e ala il kulanga le ol kako ese mai o kako wala leanga, mo kako mangaku leanga. Inga ima whai on makua whaamangalo tātou le tua, e ala ilana ofa malana Paul kalame whaatulanga ina me whai on whaalaina I tātou. O loro winga sesi whaupunga il fsuia inga lea, na whaatauina I tātou I le toto Iesu, e leo se mea whaletino e whaatauai. So, e o fo ilai a kako le tangata o le kiu ke whalakangaka, e ka kauang kako whakau mai. E leo se mea whalekingo fo ilai whaatau pongi kupe pongi me whapena, ae o le ofo ina ato I tātou ato toa. A koa I molo kako lafo I o kako wala, I o le whai o le angasala, ia a koa I mau kako mangaku leanga. Inga I mawhai on kako mau le whaamangalonga ale tua. Peo la ule whaapopo te whaatau le vaenga lea whaatai. Ka wuke le lau whaasona nau sukumtangi ana toi si whaapiama tua I le vaenga lea. So se me tongu tāla wa. E ilo na value. O tātou umala im whantātou whapei fo. O tātou uma e tongu tā. We do have a value. O lala le value o tātou. Ia, lea le sau noa le momo pe teu na momo whapasu valua masuiva. E le I whaatau ina tātou ni a rio, which means e mo kwale mo fai ai mea I wa mea le e fua ile value ka ngaka I le ola whalkingo. O mea ia o ke leo ka mau ainga ma le mau oa. Ai le ma fai e mea nga whakau inga kako. Ai na whaatātou I le toto pa ia o Iesu Keriso. So tā ua la whamai ave fua. Lono inga whamai ave fua. Rongo inga whakau I le sika ngaka mo kako. Because e le afford I tātou. Au umon whaatau ele tua le mena ele mawhai tātou ngā luenga on whaola ina tātou from any angle, from any time ele mawhai sa ngā luenga tātou on whaatau ina tātou o le mena whai a Iesu lungo le tātou o le mena na whaatau ina I tātou o le mena le na sau no sungomtangi e one slide a lia I tātou le free gift there ia o le tātou waenga la le tāu it will cost us our lives and everything me malava tauna tu atu a toa tātou I le atua ia pule I le atua ma ole menga ko fai longa winga awa o isi o onga le tātele nei lusunga Christmastangia e whapea o le whenga tuai sa iele provision le atua il mele e ola tangata I ngā luenga a lewa prove nei ISAIA le tio ata ISAIA o le tala le lei po le tusi o tala le lei perfecta o tala le lei o le vanga la unga ISAIA le mele it's free Amen. Ele earnest isi se favor le tua I ni ngā luenga ne ai e a mai fua le whaotanga le tua mo sos tanga talawa a mata mai a teimin whato a ngasala tanga te o mai le I le teimin neo tātou e o aile teimi e fio mai Iesu God's free gift is for everybody and it's for anyone. Ele earn for isis. Ina ngā luenga mo po se mele ne te whai. Mari. Nau toi whipi ama tua vanga le ma na iai le tātou le flow o tātou whasua. O le fua fola na e fua sawa iai le value o le tangata. O le atua. Ioi. Sao le leila. Paua na o le fua fola na e fua uma iai me uma. O le mena o le autu na o le e matua whaasanga mai ale tua e awai mai ei tātou. Ia tātou I loa. E le eise fua o loo iai e tau lia I so o se waipango o le vate tea ma le vanimunimo o ana ngā ruenga ma lona afioanga wa o le afioanga atoa leo le tua le whamai le tua. O le larolangi o le me tua iau vai. O le langi o afioanga. E tasi ala le fua me uma o le atua. Na whaifo I la tātou e le atua I lona whaatusa. Ma le fua na e tasi. O le fua na o tautonga o le whenga le te. Le tau tala I a le atua I tono le tuspa. O le whenga osi a le atua ma le tangata. No whaia o I lo whaatusa. O te le la fua. I nao e ngalo e tina lan tama. Na wha naulon manawa. Ai le ngalo I le atua I tangata. O me foi nao a leo na liu tinu tangata le atua. O ngā leanga o le fua na o le ae o so whai mea le atua tātou ina ia maulu I te tonu o tātou loto.
ia mafai ona langona e tatu whaalongo mai loa e tatu vaai. O le fua na e alai ona pele le atua tatou. So ele aia ma se si fua e toi taulia. So o taupu ala le tultule le tu ene aua ni o lava ni whaaseina tatou i le whaamawalunga lea na alai na tulai mai lang sala. Ona langa o le whaamawalunga na amata mai ei ona aliali mai le fua ese. Wa fua i le fua fo le fa mai e le angelu na fa le tua o te lua e fo i lunga i fo le. O le maunga pa ia. O te lua e fo i le tu i matu. Wa mamao le fua. Ia al mamao nano mau era le fua te no elu fo le si le pa u ni umile mu pu awa o pa u nan pa mai uma e de ito ia si ava no na ve langa si sel fua al fua le fa mai le fa mai la fionga le tu ya ta to li sa le lima suma lima ron fa puna va ne o uma fa mai le tu wa ia fo i mai lo ta to tu awa na te matua fa manga loina awa o manatu ele o to manatu o wala ele o to wala o feta lai mai e o wai pe o de silio na maulungo le langi i le lau langi fa pe o de silio na maulungo o wala i o to wala mo manatu e silio o to na longo winga ele au se le au se mafo fau o se tangata i le fina ngalo le tu a o le fina ngalo tu to tasi au le tua e ala i ona maua fua e tatou le mele fa mai ia le tua e tasi al me fa tawe lo ola o le ola o le tua le fa tawe e le o se ola o le o so le se me tasi le na ia o ngai ta no i fa peltania o le justification fa sa mo ta wa Milton winga ele o so wa Milton o la Milton wa le ta wa Milton nai o o fina la longa o le tua le fa ali mai o lo le ia la ona e ola ele o so le e ola foi ono o lo wanga le ia te oi o lo wanga le na e te oi ono o e foi mai o e fuli mai o e la foi mai tato la mele o e Paulo fa mai Paulo o foi o le polonga Yesu Kristo on tato no fo polonga le Milton on tato lo le sa tonga le o tato e ala le lo fo le to io le sinava nga fa bo por tato le so vai e ta on tato mamla mai me nei te o tato sanga alua mal tato manatu o lai la mai o le vai vinga na tangata e te fai o lo se me pe wa matona pe wala langu o e foi le wai manatu ia o keila wale ko anga loko o ko anga e fai mea ia longa i loko ia ele e mamawa mea nga perfamei ele tu mamawa ko kunga mafa wani manatu se le tele o lana wa fai mole lotu e olai mamawa e na o Yesua si sa no yelo sunga tangia lu tato o tuni le ISAIA 5 valo fa mo o le va amen ole ale me ta ole wo fa top po le wo vave e na tala ye ole wo la angapong ye fi ma wo ole angapong ye fi ma wo ya so no yelo so ta wo te okay lo le si manga ole mau le lo te tala te mel tongiola wa ba wa le ole angapong ye fa kong winga le tua mai kai mi malama kai lo pe si fa mo se angapong fa tonu ina le tua e pa wala le angapong le asole o le kongiola e ila me o mai ma tau dia a ka wo ke le mele o nga si manga le mele o le ka ko ke o le temi nei wala o tungiola le amata mai o le festival fa ia asolo sulu o ki topa fa tau ngole valo anga wa fi mal ile tanielu na van fa sufa ia le la tantu te ola wa fiola le fa tau langa sili to le mesisin pa ia ale ka ko fa kali ilonga fio mai fa fo e mai la ngal fa tu yola ai o me la ia lo fa mtala mai i pela o i pe le melen tatu fa te wina mai le fo ile mta upule 5 o vaenga mai o le vala aulea e mana o mie tatu tau ona fa il temine ina ia fo i mai le tua manu
ele yo ila ma ka dia fo before ele yo ila so kongiola la so longa se fulu le al masinga longa fiku ai a maka ila so mua o nga kau ia aso idi e pu e idi pu o idi nga pu ia e vala awi ka nga kolengu e longo mai ia la so mua longo i ka kolengu lela alaka la so la o le kongiola ma kwa ka wa i ngu ia o me ia ka nga prepare mama ku i ngu a yes ka nga ka yengia nga sala o la la vai fai o ka kau o fa mai nga before ele yo ke me umai le kongiola le nga ka le asul kongiola ai ia umai for kongiola wo yesa va nga ile asul kongiola wo yesa ma mo o ave e fo suia oi ma ia nga sala ma pipi i kokolo ma mo nga i lungo ia pui ia lela ia fa mtalanga le fa mai fa pu mo mai ia alanga tele au le titi ia ele tele e pe o se pu ma e fa ali atu i lo nu o la tau sol tu la fono ma e fa ali atu i ainga o Iakopo ala tau ang sala ole kiuki la le ai la se ke mi le fa ka hu inga i mele le ulua i kai mi nga alanga inga i fe au le ole koe wala ka ida sur konyola le fio mai Yesu le fa ka hu inga ke mi o mila ele kasivalu kol ia ai umai o le kasivalu fakolu ia kasivalu fafalo le expect a fio mai Yesu ia ele le fio mai Yesu la ngi ale fio ko Yesu mai le me pa ia ko le mesisin pa ia e o mai la le so o le ala va la ka ku ka ala ngai ngala e kai dia pu ia mai longo ngu male la lo langi antoa wala ka ile so e umai ko nyola ia fa mai lo la ia le ole fam talanga fa mai a ua la tau sa ili mai ia tau i le aso ma le aso, wala tau fia i loa wala, e pei o se nuu ua whaia le amia tonu, ma la tau le la fo ia le whaatanunga, alo la tau atua. Ua la tau fesili mai ia tau i le whaamsinonga tonu, ua la tau whaalantalata, atu i le tua, ma le fia. Wa mai, se a le mea ua o mātou ana popongi ai, a le fia sila mai, se ale mea ua whaatinga inai i mātou e i mātou ai te le sila fia. Amene, lona winga. O lea ka kongoa leo le kalesia, ke minge wai le pepelo a whaupunga Yesu, ngā sao le whaalinga tonu, whaupe suma le whaafa solo mai lano. Lango le kalesia, e ka ua lautikaia le nguinga lautikaia, o le whaamisingonga o kangaka. O i ngalenga amaka mai le kalesia lea, o winga kongoa leo le kalesia le iai. O kangaka e saha i le kui, le aso ma le aso. E anga popongi foi. Ai fai mai le kali mai le kua. Ai sea. Ia. Fai mangala nga Yesu. Wai le malili. Wai le vevela. O lo le ia unga nuenga. Ke malama le ilo olo pepelo. Se kulo. E ke le malili. E ke le vevela. E ke ola. Fale ngoloa. Condition leo ngu. O mafo anga leng fa konga le tua alanga. Ka ua ku ia la ko nga sala. Ia wala ko me fai e ko anga i loku. Ia aile ola kusa malea. Marfi ngalo le tua. Pai mai lola ia lea. Fauta. O lea aso e ana pongi ai o tau. Ua o tau mau ai le fia. Mau tau whaatau ana wina. Whaatau wina au ona ia whaia o tau nganuenga. Oma. Fauta. Ua o tau ana pongi ina ia fi nau maia. Ma misa ai. Ma ia tui ai lea. Le lima e whai ai lea. Lea mio leanga. Mai aua tau te ana pongi e pe i o lea so. E la ngona ai o tau leo ila, le mea maualunga. Ia, o le mea masangi ia, ia e anga pongi. E le ola se olanga, salamo. O le mea le, o le aulanga le tawa mai, e sulanga le, o le anga pongi le kako ke iai le kaimingi. Ia pe o le, o whaakonginga i le kuol, kamai ke prefeka, wai le anga pongi aso ia, lusu fai kula, le ai le inga. Ai pe kai o le aso kongi o langa maka me kasi valfa fai o le ke mi fai kau sanga ele se fai ngale le ai le ingu se o mai la so ale anga pongi la le o la refer ya ele refrain mai ka kong mai ya sala mai le nga ka mai nga sala au mo me ai mang el ke mi ngai o le ko nga anga pongi nga a fe mai lo la ia le fam talanga le fai mai fai pe lima fai mai e fa pe na e le ana pongi o te loto iai o le so e whaatinga ai le tangata i ante ia lava, e punou ai e alona ulu e pei o le fiso, e fola lona moenga i e taltala, ma le lefu, e te whaingoa e ale nā mea o le anapongi, ma le aso e fia ia Iova,
e vai mai lo kala fa mtala ngai lo ko inga ang pong ngale mana umia ala an pongi mong ya le mana umia ia le fa mtala mai fe pe ono se fa pe suma lua fa mai e le ole nei e ale an pongi o te lonto iai ina ia tala ina fusi na faia ila mi olanga amene o le ale winga le mea o lona winga o lai o ke kaunga sala mo mai lang sala taita ka ika ngia ka nga pongi e ka sala mo mai lang sala lua fa mai e te tala foi fusi o le amo e tu ina antu ai ia sa o lonto e wa fa sa waina mai ia o tonga o si amo o malama o lona winga o le kiuki o ka ike ke mila langa le ke mila le asol kongiola e ke kaunga ka sa o loko mai le ame o langa longa winga e kaunga fa mainga ka ika longa lua e ke kaunga ka wakua nga luenga lea ole whaantanga inga ima fai fo i o whasa o loko isi kangaka ia malake mi lewa kasi o ka winga ma ka mionga ma ka whakingonga lae ngofo polonga i lis kangaka o nga ka mionga waka kaunku amengi wa entelo tangata ia ka me fai o ka upe fai o ka winga ma ka whakingonga o lae ngofo polonga isi kangaka o lae hurt isi kangaka loro winga ele nga ka ia whasa o loko ka ika wa so se pe o lefa kaukala ia Ioane Ioane o le matau po e valu fai po kosu mal faso skanga kala vai fai langa sala o le polonga longa winga mga umie kang fasa o loko kai ka momua e le keimi la vai kasi i loka ku ua lo langa sala ko am fai lo nga fasa o loko inga iskanga kala e le o fia mai o ka winga ma ka fakingonga ma ka faupunga ma ka me fai o ko inga pongi nga le mana umie le tua inga ima fai o nga o lai tanga to le tua i keimi le o le tongiola le ka ko ke o ke lo fol fe a fo le mo tanto u mala vel ke nge au ka ko fa ke kali ko ke mi u mai la sol tongiola o lo no wingo ka ko kiu ke le mo lava ka fa mai nei tanto ia lua ka ko kali inga le fe au le mai mta pe lima suma lima fe mo ia lua ia ka ko fa ye se au wala mi fa ye o nga ai ai le ngofo le mai se tangata ia mai ku langa fa le a fio is ka o ka ko winga mo ka ko wa mio ia mo ka ko fa nga fa sa wa ia e pe o ngale fifia i la to pale ma no folle o sa le fa popo fa to banga te lo la tato fa mai an tato fa so nei fo ia so te lo le vanga ta o le melo le lo fa ye mativa ma sa wa ina wa pe o mena le na sa Yesu fai me ko nga le so Yesu fai o ma polo ku ia o fa sa ye ko anga i lo sa Yesu mingo male matangata i ta o tangata sala fa sa o loto mai la to e polonga mativa mai fia ai isinga me ke lo e silia tu ala so Chris silia tu na le hotel tato wa Alofa ye wa le mana ia ele ai matangato na hotel nai lo launga tato wa Alofa ye o mativa ya matu fa tu me ye mativa me to no fa Yesu ale la tato fa mai e vanga na Chris fa mon moli si so no ye fa mai tato Lesona le o mai non fa unga ya ole ale so ta ingo sa pati wa o i le tau te va ye o te ia o so mai sa pati du ngole ole an poninga male fa maluino ya o fallingal na menalen fa mai le tu foi mai langa ese o to manatu so atitilo tanga foi le la e fa altino ma fa la langi ma ngoa ma se fa le nganga tasi o ya te il feitau o foi o si tanga nei ai o sa pati e tau mana tunatu ngata po fe so te inga ai le i lo so te inga ola maletu e te loanga o le amatanga lea o le unga fo ile e tu mau e alfi nga lo le tua ni e tato malo lo mai polonga le sala o le unga toa io nga runga umana fai le tu e fa umatia le sala amen o le singa tawana le tua le na mata mai le amatanga le si tawa le tu se io na mai e al tawa le ia fa o matia le sala ona langa tasi ala no tu le sala e ona fa ato ro le tua me uma i lo na Alofa singa tawala na le tawtala i le ale ngam popole le tua i to inga na pongi le pongi ta to se la pongi na la pongi ta to la pongi fo le e uma on tatu wole le tua tatu falling mo le tatu fatu le tua o kinga inga o le anga o kinga inga e te le manga ia mai lo ia le fa mai le tua e le taulia la e le taulia se me tasi o ia te oi io in fact wala sila lofa mai le tua malona silfia oi
na manava o le tua ngimo le ri le e tu mai o luma ai e le fa penale nganga o le tua ona langa mama o io le me o le lo fo le tua il tangata fa tova le fa tu sa le tua fungo le mutia ta tupu ma tongo le tai o uli o mang le but e sa o le tato lo le tua on sa o le tato mala sa pati malo longo le tua le na mai le tua na fai ba le tua la tanga no faya me maya ina ia tato o le malo longa le malo longa le fa bele tu te le unu o tua ia pa to le lo o malo longa fa sa pati na le tai tato le tu tato malo lo mai tato ngaluenga wa ia tu o tato nganga o tato winga ia tato a mio ia le e fa fian tato ta o tato lesona o winga fa sa usili mo winga fa mo mo tangata e fo e la mona e fo le tuole ia le fo il fa mo lunga na e fo tato fa le te ia on sa ia le te pa le tu tato ona silfia le tu i ua manu malo le alofa e manu malo ale alofa le unga o sa patila o le alofa na le tu ia tato e ave tato il malo longa e fa ina ia le tu ongo mai ale nga sala i sona i tu ai nga tau ma fai nga e tau fai ona la fa o tia le tu fa tia nga te amen ia e te le fai u le fa mtalanga le wal mele le tu ia le fresh yu yesu so li sapati tato ai fa la singa yesu sapati o le taimina e fa malolo yesu ia nga ile ngate so fua malolo ino tangata o le nga tangata so e tau tele so ta ingo vai nga ia mal fa wa to le lofa le wai le se wingo le tato la ungo le lofa ai le fatino mai fatino ngala na yesu na to sina mai tangata ia ile winga moni maloto ole le winga le lofa ma le tawino le lofa le vengo fie ele vengo fie le fa alingo le lofa le o a metua fa fitia oi amen ia one to malolo mai lo tu ina nau le ma san ia yo le a ua ma ia mo le tu ia fa ingo filfilinga uma fa manuia le tu le fa fonga fa ta ia tu so ia una le tu mo tatu fa so ne fo yaso ia si sa no yellow sunga mtanya fa wo mole statu talo fa i wai talo yo vai lo mantu tamai o le langi le fa titi la va le nganga vivi i ma le nganga fa tai la wo fio fa titi le la va lo ma tai no i manto au mai manantu o matu tam fa la va le mesili te fa so lo fina nganga matu te lo le tua pe ona fa lia i la le sona ia e o mai la va le va ma le fa va il matu te le matu amala malama i le winga na e fio mai ai mai liu te un tangata ia ma le tongiola ma taulanga tongiola na e faia ia mai so la nga luenga fa tongiola lo fai le langi mo i mantou ai fa te tele lo mafteina i mantou ma le fa ngai no i mantou le nei tu lafi a taiao ma tu te talo lava le tua ia mo atu lo nganga ia la to uma na mo ava no fa longo ai i nei mafai on tofsia fa tasi mantou i fa mnianga o le nei foi le sona ta penai matou tom tawina i matou mo le fa mo le matou tap nanga i le aso te fio mai ai ta lia mai famnia mai famnia ia i latou uma lava o paanga masani ia o lo mo ava no e fa longo mai ai i lo lava swafo matou o le mbala o tuai nei amen